¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Espero que muy bien. Oigan, pues evidentemente yo creo que sí se va a poner muy chingona la acampada. Toda esa parte de ahí atrás es donde luego subimos y allá al fondo probablemente es donde vamos a ir. Y no sé si lo estén notando en la cámara, espero que sí, pero está ya lloviendo, está briznando. Esperemos que mañana toda la subida nos agarre igual para que sea algo muy padre, muy dinámico, muy divertido y pues a ver qué tal nos va, qué, qué sensaciones tenemos y pues bueno, ya lo estarán viendo ustedes en el video de la siguiente semana. Suscríbanse, dejen su like y compartan este video porque ya casi llegamos a los 1000 suscriptores y la verdad eso va a estar genial. Así que suscríbanse y nos vemos en un siguiente video. Bye.